Ih hnoi baengh orn japc zaanh hnyangx, 8 hlaax saeng-2, ih hitv naaiv lungh aanx dorn, yie cuotv daaih gorngv deix gouv bun doic muangx oc. Lauh haic mv gorngv gouv aqv. Ih hnoi cuotv daaih gorngv gouv bun doic muangx. Diuh gouv naaiv se loz-hnoi nyei gouv. Zien fai jaav mv hiuv. Haiz loz-hnoi mienh gorngv daaih, maaih dauh lov nor, ninh ziangh duqv nzueic nyei benx houh saeng aqv, yaac mv maaih ndongc haaix. Liuz nor ninh mingh ndaauh ndorqc taux ziangh hoc orn jaa, weic seix mingh ndaauh ndorqc maaih dauh sieqv, ziangh duqv longx nyei, ziangh duqv nzueic haic. Norm laangz nyei sieqv daaih dungx dorh naaic da'yietv naaiv nzueic jiex, dorn gorqv ninh gauh nzueic jiex. Ziouc mingh gorngv daaih mbenc nzoih hnaangx nongc jienv, dorh zipv daaih taux biauv nongc jienv, jienv nyei mingh lorz nyanc lorz hopv. Lo haaix ninh ziouc mingh zaeng mbatv. Loz-hnoi naaiv se maaih norqc mbopv nziev haaix camv nyei, mingh koi jauv daaih zoux ndiangx-mbatc daauh zaeng gan jienv zorng faaux jiex mingh. Yietc ndorm mingh mangc, yietc ndorm daaih duqv yietc ziangh jorngx nyei norqc mbopv lo haaix nziev nyungc yaac duqv, nzomc yaac duqv. Ndorm aqv, ziouc aengx mingh mangc. Nor mingh mangc taux jienv ninh auv domh nzoih mingh mangc, heuc ninh auv mingh ndaangc. Ninh mbuo yangh wuov jiex zorng mingh liuz aeqv, mangc jienv njiec, cuotv ndiev ndoqv. Ninh aeqv, buatc mbatv gapv jienv norqc gapv jienv mbopv, ninh zorqv liuz ninh siex heuc ninh auv mingh ndaangc mangc nor. Ninh auv mingh ndaangc njiec taux ndau ndiev maengx ndaamv-mbaiv, maaih diuh la'gorc nor daaih, laih daaih torngv jienv jauv. Mbuo nzuqc pitv yaac mv ndutv, pitv yaac mv ndutv. Diuh la'gorc ndongc haaix nyei. Ninh auv ziouc qiex jiez nanv jienv la'gorc normh maac bitv. Maeqv kuaaiv, maeqv kuaaiv, maeqv taux naaic la'gorc fim aqv, gu'nyuoz cuotv norm buv daaih. O, buatc norm la'bieiv nor youc daaih youc nyei nzueic nyei, ninh ziouc zorqv fapv jienv ninh la'sin. Liuz ziouc mingh mangc, taux jienv ninh nqox mingh mangc mbatv duqv camv nyei, duqv norqc mbopv camv nyei, nzuonx daaih hliangv gau hmuangx aqv, zorqv kangx nzoih nzengc liuz aqv ninh aqv. Ninh mbuo ziouc nzaaux liuz sin bueix wuov, ninh mbuo ziouc bueix aqv. Ninh nqox nzaaux sin nqa'haav ninh bueix ndaangc. Bueix jienv liuz ninh nqox nzaaux liuz sin faaux mingh bueix aqv. Mv nzunc hnoi jangx zuqc oix gan ninh auv, ziouc caa ninh auv koi daaih zoux. Zoux yaac maiv bieqc, zoux haaix mv bieqc, zoux ndongc haaix yaac mv bieqc. Norm la'gorc buv nqaeqv jienv mv haih zoux mv bieqc. Zoux gau, ninh auv gorqv haaix diev mv duqv aqv, mbuox ninh nqox zuov deix dangh nor. Ninh ziouc jangx zuqc ninh nyei norm buv, ninh ziouc lom ninh la'sin. Naaic ninh fapv jienv naaic njunc jienv ninh zorqv jaiv lom zorqv cuotv norm buv mingh daaih zoux duqv bieqc. Ninh nqox gorngv naaic gaax ninh zoux haaix nyungc hnangv nor, ninh gorngv m'cingx ninh zorqv duqv norm la'gorc buv daaih hietv jienv ninh zorqv cuotv, liuz daaih zoux duqv bieqc. O, hiuv duqv hnangv nor, naaic se buv zoux mv bieqc leiz. Nzunc hnoi deix aengx ninh auv aengx zorqv daaih fapv jienv wuov nzomc dauh ndiev bueix jienv, ninh yaac zoux mv bieqc. Aengx zorqv nqoi liuz daaih zoux duqv bieqc. Mbuox ninh auv, ih nzunc naaiv mbuo duqv buv nongx haic naaiv nor, mbuo mingh ndouv mienh zoux. Liuz nor mbuo duqv nyaanh aqv, ninh mbuo zoux mv bieqc liuz mbuo duqv nyaanh aqv. Ninh auv gorngv, ninh auv maiv oix mingh, ninh gorngv, maiv lorqc, mbuo mingh zoux hnangv nor duqv nyaanh aqv. Ziouc taux jienv ninh auv mbenc ga'naaiv daaih dorh jienv mingh loh, jiex huaav norm laangz cuotv huaav ziouc buangh dauh Janx-Kaeqv lorqc-benv. Wuov ndau nyei dauh lorqc-benv aqv, gorqv maaih zinh maaih nyaanh camv, maaih maaz lo haaix, maaih huox muotc camv nyei. Dauh Janx-Kaeqv naaic gaax, Aa gorx aac, meih daaih zoux haaix nyungc aac? Ninh gorngv, O, ngorc laih maaiz bi nor maah. Ninh gorngv ninh daaih maaic dietv. Meih m'jangc dorn meih haaix nor maaih dietv maaiz? Ninh gorngv ninh dorh ninh auv daaih maaic dietv. O, meih oix maaic ndongc haaix? Ninh gorngv, O, gorngv yie maaic naaic nor, jaaix nyei lorqc. Gorngv haaix dauh yie maaic, meih hnangv haaix nor maaic nor? Ninh gorngv, Maaic naaic yie maaic gorngv haaix dauh aix mv bieqc liuz nor, ndortv yietc benv jiem biei, gorngv aix duqv bieqc nor, za'naaic bun aix henh hnangv nor. Gorngv hnangv nor, Janx-Kaeqv gorngv, O, kungx aix henh hnangv nor, ndortv yietc benv jiem aac nor mv zoux. Janx-Kaeqv daaih mangc daaih benx sieqv daaih, ninh yaac mv gaengh yungz yietc dauh gu'nguaaz, yaac gengh ziangh duqv nzueic. Janx-Kaeqv gorngv, Gorngv aix duqv bieqc nor, wuov ndaai nyei meih bun yie leiz, meih mv dauh auv naaiv. Gorngv meih daaih aix mv bieqc nor, wuov ndaai nyei yie bun nzengc nyei mv guanh lorh maaz meih, bun nzengc nyei huox muotc haaix nyungc yie bun nzengc meih. Ninh gorngv, O, hnangv naaic gorqv hnangv naaic, domh nzoih njiec jienv dorc dienv liuz, Janx-Kaeqv ziouc zorqv ninh mbuo nyei haih gouv nyanc liuz, daaih Janx-Kaeqv maiv nyei, ziouc zorqv daaih nyanc liuz ziouc zoux oc. Nzunc hnoi daaih zoux ndongc haaix yaac mv bieqc, zoux ndongc haaix yaac mv bieqc. Zoux gau, nzunc hnoi Janx-Kaeqv gorqv ziangh duqv longx nyei. Zoux gau, giuv gau ninh auv daaih diev mv duqv aqv, ba'laqc sui ba'laqc oix haic aqv. Zoux gau, ninh auv za'naaic aengx zorqv ninh nyei norm la'gorx buv cuotv mingh aqv. Janx-Kaeqv zoux bieqc liuz heuc mienh mangc oc. Naaiv zoux bieqc nyei heuc ninh nqox daaih mangc, o, gengh bieqc nyei. Nzunc hnoi za'naaic ndortv yietc dauh auv. Janx-Kaeqv duqv ninh auv dorh jienv mingh nongc oc, dorh jienv mingh gan bueix aqv. Nzunc hnoi ninh auv hnamv jienv Janx-Kaeqv yaac maaih yaac benx, gornx daaih nzueic nyei, aengx guai haih zoux saeng-eix aqv, nongc jienv naaic aqv, njien-youh loh nor, mv hiuv duqv. Janx-Kaeqv ziouc aengx dorh jienv aengx jiex maaic jienv ninh huox mingh, dorh jienv ninh dauh auv mingh aqv. Jiex yietc norm laangz, i norm laangz, buo norm laangz, Janx-Kaeqv ziouc aengx maaic. Janx-Kaeqv, Janx ninh maaic huox maaic taux naaic maaih dauh ziouc naaic gaax, O, la'benv naaic meih daaih maaic deix haaix nyungc fai? Ninh gorngv, Haaix nyungc yaac maaic nzengc aqv, huox muotc yaac maaic, wuov ndaai nyei wuov dietv yaac maaic. Meih oix qiemx longc haaix nyungc? Haiz dietv dongh haaix nor? Gorngv, O, nie dongh mv dauh naaiv. Gorngv mbuo oix nongc nor, mbuo oix zoux nor, ninh maaic aqv. Naaic gaax meih hnangv haaix nor maaic? O, yie maaic nor, mv jaaix ndongc haaix lorqc. Da'faanh gorngv mbuo zoux duqv bieqc nyei nor, wuov ndaai nyei bun zoux henh. Gorngv zoux mv bieqc nor, yie maaic 100 lungz in. Gorngv zoux haaix dauh zoux mv bieqc nor, yie nongc 100 lungz in. Gorngv zoux duqv bieqc nor, daaih za'naaic bun mbuo zoux henh aqv. O, m'buonc mienh aac gorqv, maaih deix nyei. Liuz nor, yaac dangh haih zoux nyungc zoux liangx zoux ndeic nyei mienh. Hnyangx naaic ninh da'lov paaix duqv baeqv lengh lungz in, in zungh yangh. Ninh oix zoux hnangv, buatc dauh auv naaic nzueic haic, mueic jieqv haic nor. Mv nzunc hnoi ninh mingh zoux. Mv nzunc hnoi zorqv buv hietv jienv nor, zoux yaac maiv bieqc, zoux yaac mv bieqc. Zoux gau ninh ziouc aengx sui, ninh aengx diev mv duqv, ninh aengx oix zoux aqv. Aengx zorqv ninh buv cuotv mingh, da'lov yaac zoux bieqc mingh. O, mv nzunc hnoi Janx-Kaeqv daaih mangc, Janx-Kaeqv yaac za'naaic ndortv mv duqv yietc lungz wuov deix 100 lungz in. Liuz nor ninh daaih zoux henh zoux liuz, daaih Janx-Kaeqv maiv nungx hnyouv nqemh ninh zorqv cuotv. Janx-Kaeqv za'naaic aengx mbuox da'lov, Meih duqv zoux liuz oix longc aqv, oix longc nyaanh aqv, daaih zorqv wuov ndaai nyei oix nongc zoux auv nor, yie maaic bun meih aqv. Naaic gaax mbu'ziex maaih nyei 30 lungz in hnangv lorqc. ziouc maaic nyic faah ziepc lungz in bun dauh lov nongc jienv liuz. O, mv nzunc hnoi naaiv zuqc zoux liangx zoux ndeic kouv nyei. Zoux gau yietc hnoi yaac jaic deix, yietc hnoi jaic deix, zoux gong kouv daaih a'mangc nzengc. Ninh nqox aengx faeqv guangc aengx mv longc. O, ninh auv ziouc ndortv naanc nor, mv nzunc hnoi benx auv-leih mingh go yaac mv haih lorz mv buatc ngoic jaa nzuonx aqv. Zoux gau, ninh ziouc, ninh nqox aengx mingh maaic gong mv duqv auv nongc liuz, ndortv auv liuz maaic gong zoux gau ndortv naanc daaih. Njoux huaax mingh gau ziouc aengx buangh zuqc ninh auv, aengx hiuv zieqv duqv ninh auv, ninh auv aengx zieqv duqv ninh, aengx nyiemv qam jienv doic. Nyiemv liuz aengx gan jienv doic mingh maaic gong. Mbuo mienh naaic ba'laqc wuang lueiv haic hnangv nor. Zoux gau ninh norm buv ninh mbuo, ninh auv yaac daaih zorqv duqv mingh yienc nyanc, nyanc daaih za'naaic mv maaih ni. Naaiv gorngv taux hnangv naaiv mv diuh gouv aqv, gorngv dorng mbuoqc naaiv bun doic muangx oc.